Alright, ni muthenya jumwega jwa Jumapili ya tariki 26 July 2026. Wirigiro bwakwa nwithirite uri na ntuku injega, ka weekend gaku nwithirite umaririte, ugite na mbere kwenjoy, enjoy. Ni mbitagwa Kabwe Mutharimi, ka ngucokerie nkatho cia mwanya ni bwega nontu bwa gututhura ugitwethia nyomba nteto iri na igweta kathetune ka Amiru. Mantu kathumba ni jagwita na mbere narua, amu nkirano ngurumanio cia gisiasa igite na mbere gukujirwa. Linda Mwananchi, ivuguvugu ya gisiasa, bakianda kambi yao ntere cia Bungoma, na aria baitite na mbere kuringa nio kampeni ya Sifuna George Natembeya na baria bangi amu bakuregana na utongeria bwa Rais William Samoei Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza bakikuthoranga mikutho, ningi kuminyira manyiri kiria bakuuga ni mpangaratano ya utongeria rungu rwa Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua ari ntere cia Meru, agwita na mbere na nguranio ii cia gisiasa, agita na mbere kuunjia ngwataniro. Ririkana ntuku inkai ithiri, Geoffrey Ruku uri CS anaitite na mbere kuunjia nio ni mpatho gatigati ka Mount Kenya West na Mount Kenya East. Narua Rigathi Gachagua akianda itiri ntere ii cia Maua, ntere ii cia Meru, amu gutigira na siasa cia upinzani na guciitithia na mbere. Tugethira tukimurika jaria jagwita na mbere na irigiri kwithira ari na ndiunga guntu o guntu. Indi twambiririe na mantu ya urimi, na ni yara yari ya bata kiri murimi. Na aria thirikari iruguritie kithii kiwanda kia irio ntere cia Mitungu. Mutaratara juju jutongeretue ni munini wa rais Professor Kithure Kindiki, na aria amu arimi bairigitie kwithira bakigunika na irio bia urimi. Riboti ni ya Jeff wa Gituma. Nawe Professor Kithure Kindiki natongeretie arimi ba iria ja kaunti ya Meru kurugura kithii gia kuthia irio bia ng'ombe na kinya nkuruki kwonania gikeno kiawe kiri arimi baba. Cooperative hii ya Meru Central Dairy is the biggest dairy cooperative society in the Republic of Kenya. Na lazima nishukuru chairman, CEO na board na wakulima kwa kuzalisha maziwa mingi. Kwa hii maziwa ndio imefanya tuwe number one katika Jamhuri ya Kenya. Untu kinya bugwati mbaru ni CEO Ken Gitonga. Today we are launching feed for animals with improved quality and at a lower price than the market value. What you are going to get as farmers, it's not available in Meru. We are going to get the best feed in the region. We also appreciate the government for continuing, for giving us coolers. So far, we have received 15 coolers, which were promised by the president last year. However, milk has increased and we demand more. Now farmers need more because the volumes are going up. And by next year, we want to hit a million liters. So, His Excellency will not stop demanding coolers because the numbers are really pushing us and we are really happy. On the sexed semen, Your Excellency, when it was 7,000, we were doing 20 doses per month, and it was 240 doses per year. With the reduction of price to 1,400, now we are doing 100 doses per day, which is about 300 doses per month. 3,000, sorry, 3,000 doses per month. And that demonstrates the likelihood of the multiplication of animals, because all these are heifers now. So it means if we are adding 3,000 heifers of cows in Meru every month, you can now appreciate the impact of what the president did. Ni aria nandi irio bibi bia ng'ombe bikendagua nkunia imwe 2,800. Ya kwamba kwa market, chakula ya ng'ombe kwa market ni 3,200, 3,100 kwa gunia, 3,000 kwa gunia, lakini tumesikizana ya kwamba kwa sababu tunasaidiana kama serikali na hii Meru Dairy Cooperative Society, ya kwamba tutashukisha hiyo bei ambaye tutatoa kwa kiwanda yetu itoke huko 3,200, 3,100, ikuje 2,800. Ama namna gani jameni? Ndio wakulima wapate bei nafuu. Tushukishe bei ya chakula ya ng'ombe. Ndio tuongeze pesa mfukoni? Hiyo ndio kazi. That is the work that we are doing. And that is why we are saying William Ruto two. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Nyuma ya uruguria bu bwa kithi kiwanda kia irio bia ndithia ntere cia Mitungu, munini wa rais naetire amu kiri mucemanio ningi kigomano kia arimi ba iria ntere cia Gitoro Show Ground, naria jamaingi ya kiarua mono mono yaigie gutigira Meru iri thirikarine, ningi ni kuguneka na mirandi kuuma kiri thirikari nene. Mwende Olaiboni na gutariria. Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki akiariria arimi ba iria ari kauntine ya Meru, we naugite Rais William Ruto athiria kibindi kiawe kia biiri mwakene wa 2027 niwe ukayukia utongeria. Akiuga kinya ithuranone twitite nowe ukethira ari munini wa rais na gutithira kwina ugaruruku. Akiuga bara bakua ni bakwendete kii kiawe kinya bo ni kaita ka kugwata mbaru utongeria bwa Mumiru. Hii pande ingine, si Rais Ruto sasa ni rais? Si ameshakuwa rais? Si anamaliza term ya kwanza? Si next year tunampigia kura ya mwisho? Si next year tunampigia kura ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Next year ile kura tunapigia Rais Ruto ni ya mwisho, sio ya mwisho? Si ni ya mwisho? Alafu aende retire kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ajoin President Uhuru in retirement. Alafu tutang'ang'ania huku ndani. Si namna hiyo? Najua wengine wanauliza, sijui next year, sijui next year itakuwaje, sijui kutakuwa aje. Kuri antu bakuuria, next year ugakara atia? Next year kutakaa tu hivi. Yeah, takaa hivi. Hakuna, takaa tu hivi. Sijui kama tumeelewana. Bukwigua buria nkuuga? Yeah, there are no changes. It will be like this. Itakuwa hivi, the way it is saa hii. Next year itakuwa hivyo. Alafu namna hii, alafu rais huko namna hii, alafu namna hii. Serikali haiwezi kuwa mzuri wakati deputy president anatoka hapa pande hii, alafu inakuwa mbaya deputy president akitoka pande ingine. Nkuruki nameneretie rutere ruregani na thirikari, akiuga baingi bo ni bethirite bari utongeriene kwa kaita karaya, indi uti witi na mbere baretete inya bumwe maturene jaria baumite. Untu akua we ari rwirone rwa utiila mawirane jaria baikire akari bari na Rais William Ruto ni ja ukinyanira. Wale ndugu zangu, ati ule mtu wanatuletea hapa, kwake nyumbani hakuna lami hata ya kwenda kwake nyumbani. Ati huyo ndiye atatujengea barabara. Mtu amekuwa kiongozi karibu nusu karne, almost half a century in leadership. Lami iko 300 kilometers kutoka kwake nyumbani. Ati huyo ndiye ataleta lami ya Meru na Tharaka Nithi? Hapana, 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 hapana. Nikikuja hapa next year, kabla niseme mambo ya two term, ya muniulize wapi soko, wapi barabara, wapi maji, ile ambayo mlisaidiana na rais mukatengeneza hapa Meru. Kiripotera Meru TV kuma North Imenti, mbita wa Mwende wa Laiboni. Kungi naku, Rigathi Gachagua naitithitie na mbere siasa cia kumeneria thirikari ya Rais William Samoei Ruto. Nkuruki akimeneria kira akuuga ni CS Aden Duale kuruta miario kumaria ningi kumenyera manyiri mugongo jwa Mount Kenya. Mambo ya majani chai. Wewe Kasongo, unataka kuumiza watu ya Mlima Kenya. Umeongea na huyu Mutahi Kagwe ambaye ni msaliti wa jamii yetu, waziri wa kilimo, ati uweke levy mpya ya 0.8% uchukue pesa ya hii wakulima. Hiyo Kasongo, next year tunakufukuza na tunatoa hiyo kodi ndio usiumize wakulima. Huyu Kasongo ametudharau kama Mlima Kenya. Na sisi ndio tulimchagua. Hana santi, asanti yake ni kama ya punda. Yeye tulimchagua, ametugeuka kama Mlima Kenya. Amefuta watoto wetu kazi kwa polisi. Amefuta Waembu wote kwa jeshi. Amefuta watu Kenya Port Authority. Biashara ya Waembu na Wakikuyu na Wameru amesema ziangamizwe. Amerudi, ametutukana. Anatuita wakabila. Amerudi, ametuma goons na polisi kuua watu hapa mlimani. Pale Ol Kalou ameua watu wawili. Amenajisi akina mama. Na hao polisi kuliko washtakiwe wameenda transfer. Sasa huyu Kasongo ametupiga vita mpaka ya mwili. Sasa amepita beyond. Ametafuta mtu naitwa Aden Duale. Amemwambia, "Kwenda huko utukane watu ya Mlima Kenya." Huyu Aden Duale ametumwa na Kasongo. Ametukana watu ya Mlima Kenya. Anasema ati sisi ni mafisi. Na nikwambie wewe, William Ruto, kama unataka tukana watu ya Mlima Kenya, kwa nini unatuma Duale? Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa Embu, utukane Waembu, uambie hao ni mafisi. Lakini sisi tunakwambia, vile umesema sisi ni mafisi, tumekubali. Hao mafisi ya mlima, hao naita hao mafisi, wataamuka mapema hao mafisi. Tariki 10 mwezi ya 8, watakula wewe, wakutafune na wakumeze wewe, Kasongo. Tutegere nacio siasa cia Tigania West, na aria John Mutunga Kanyuithia, uri mubunge wa guntu kuu, agitite na mbere kuruta mawira ni kiri akari mantu yegie gutigira maturene kuri na mirandi ya witi na mbere. Ningi akitharikira apinzani bawe barakuuga batina agenda ya gukiria matura. Na thina insecurity. Na riria president ari ara, bukea kuririkana, indamurombere, ndamuromba police station, na ti police station ya kawaida. Ndamwirire, "Mheshimiwa, turenda retawa formed unit." Bo munene ambirire aka station, nani kareta mbi? Nkareta askari. Rwito no batu ba security. Nendi ndekirire mbecha cia waka Kibirwau police station complete, ina inya nchera milioni 10 cia Kibirwara. Na contractor tayari nacio igi, na akathano contract ira akaretwa wake. Bibi tiere ni approval. Na miromo imwe iria ibathilungite kuona babuthukia mathoanio. Bauga ni Achagua engire, ndabera Achagua ibatu twengire, indi nunthura. Bambira, "Kethira iwe ni sawa, ibatu twamwingire." Na atonera atwinga twinthe. Aenderwa batano, tukona ukinyira batano, twera munene, "Tafadhali twitikirie twinge muntu atwinga twinthe." Itu twamwingire. Kau uu ario, ndi Ruto barakia na Gachagua, baithire bathiatene, umwe ethire e munini wa ungi. Alo, nu ario? Nu ario? Ibario bagwi? Uni ni ndario, ni ndario, twathura ibau. Na twamuthurira, twamwira, "Uwe, jukia Kindiki, autethia." Lakini twacoka twaile baturia, a Kindiki ageukuma, kura cia Gikuyu ikaura. Munene wetu akwita atia? Twamwira, "Icuru jukia Gachagua." Lakini nkoria atiri, uwe wina uu? Uwe utaari o? Uria i muntu na mwekuru owe, untu akosana karia ri tukarwa, kukenga mwekuru oku? Riboti iu ikethira itukinyithia muthia jwa jara tukumanganitie narua, muthenya Jumapili ya tariki 26 mweri ju na ju jwa 7, 2026. Ni mbitagwa Mutharimi, ka ncokerie bonthe bara bagututhingatirite inya kiri mitandao ya kinandi, ni nkona bara nabo bakuruta maoni jao na macokio yegie mwerekera jwa mugongo. Thank you very much. Na narua alikana kiri rumuri rwa siasa, tukethira turi Bezalel Hotel Gikumene, na aria tukethira tugitegera siasa cia kaunti ya Meru na Mount Kenya. Mantu yegie mirandi ira ithirite ikiwa iri wirane kiri akari ba kaunti ya Meru kuma kiri thirikari ya Rais William Samoei Ruto. Njeri wa Cheupe ari na ageni Kathumba, ukona kiri mitandao kwina poster ira twithirite tugikunenkeria. Kwina PS wa State Department for Forestry, Bwana Gitonga Mugambi, JR Marete, ura akurira giti kia ungavana na tigiti ya Jubilee, Mutwiri Abwana, ura uri Chief of Staff kiri thirikari ya county Meru ya Mutuma Ntwethingia, kuri na Patricia Geki, nwe ukumire mata giti kia mujumbe wa Wekuru county ya Meru, Ruth Kawira, uri environmentalist, ura nwe utegera mantu ya riera, mantu jaria tuthiurunkirite, gutigira kuri na riera ririega na gukanana na mogaruruku ja riera. Kuri na Celestio Mutuma, nawe ni muthui wa gisiasa, ningi political pundit. Ni jara jamwe jakethira jakiarirua ni yegie waki bwa ngaru rais ira irigiri kwithirwa igiakwa ntere ira cia Kithoka, na jara jangi najo jari kiri siasa ii cia kaunti Meru. Ni ngukwendera igita ririega. Mubango juju jukethira jukiambiriria thaa 2 ciongo cia ugoro na harua ri Jumapili. Ngukwendera igita ririega, eta na mbere kwenjoy, enjoy vipindi mwanya mwanya biria tukubanganiritie nabio, ni bia gukwika withire umaririte ukienjoy kaugoro gakega.